E ai ki a Tākuta Matiu Payne ko te Māori te tohuka ki tōhona anō mātauraka Māori. Kua whakaoho nei te wairua i tēnei wā, ā, tētahi kōrero i tuhituhi e tētahi takata kē, ā, kei roto i te niupepa e kīia ana ko Te Akoro Mail. Ā, ko tāna kaupapa he momo whakataetae Kei waekanui i te ikoa o Horomaka me Banks Peninsula. Nā, kua puta kā kōrero tutū puehu e pā ana ki te ikoa Horomaka. I puta mai rā i roto i te niupepa o Akaroa Mail. E kī ana, he ikoa kino me wareware i a tātou me waiho ki muri. Hoi anō kei te mau tonu i te hau kāika nei o Kāti Huikai te kōrero he tapu, he mana, he mea tuku iho mai kā mātua tūpuna. The problem with relying on uh, written sources of material is that they give um, that author's uh, intention, that author's interpretation as to what the kōrero may or may not be. And in the case of Horomaka, it wasn't the central thesis of their arguments nor of their stories. So how could the full intent of that name be fully described in those items? I kana a Tahu News ki te whakapā atu ki te kaituhi o te reta me te etita o Akaroa Mail, heoti, auare ake. E kī ana a Tākuta Payne arā noa atu te whānui, te whāroa, mō te ikoa mō Horomaka. I live just over the hill, I live right in front of this island which is named Horomaka. The name Horomaka connects every part of the whenua of Banks Peninsula and it's not something to be treated um, with disrespect and it's not something to be treated with um, triviality. E ai ki a Payne, ko te tino take kōnatunatu i te kākau, ko te pōhēhē, ko te pōauau tērā ka horapa kau noa, mēnā ka waiho kia wahakū. It's a name that is central to our identity and to the identity of our mokopuna. And if somebody wants to put in writing that it's better left to the past, they're also saying you need to leave our people to the past, and I won't accept that. Kia tūpato tātou, he mana tō te ikoa. Kimihia tōhona mātauraka, kimihia tōhona māramataka. Henare Te Aika Puanaki, Tahu News.